Before we hear the full song, here is the whistle part. After two, às dèidh dhà. Aon, dhà. Seo an t-sèist, this is the chorus. Aon, dhà. Agus a-nis, seo an t-òran slàn. Now it's time for the full arrangement with everybody. Às dèidh trì. Aon, dhà, trì.